Cuimhne ag an iar-Ard-Mhéara, Máirtín Ó Muilleoir, ar na cnoic le linn a óige, iad crosta agus contúirteach dá leithéid. Inniu, áfach, tá sé orthu siúd atá i mbun feachtais leis an sliabh a fháil ar ais don phobal. A Mháirtín, tháinig muid ort anseo agus tú ag reachtáil thuas i measc Chnoic Bhéal Feirste. Tá seantaithí agat ar an áit seo, nach bhfuil? Bhuel, tá mé i ndiaidh theacht ar ais chuig na sléibhte mar ba anseo a chaith mé m'óige. Tógadh mise i mBéal Andarsan faoi na cnoic anseo ins na seachtóidí. Bhí cathanna gunna ar na sráideanna achan lá, bhíodh pléascáin i lár na cathrach agus creid é nó ná creid, ba seo an áit a ba sábháilte agus cá bhfaighfeá páirc súgartha níos iontaí ná na sléibhte seo. Ach nach raibh sé contúirteach ag an am, nach raibh an t-arm anseo? Bhuel, bhí an t-arm anseo ach bhí siad i bhfolach ar bharr Shliabh Duibhíse thuas ansin ag tabhairt aire don tarchuradóir a bhíodh ann agus ba ghnách leo gan bogadh amach. Ach corruair bhog siad amach agus lá amháin bhí mé anseo ar na sléibhte le cairde de mo chuid is bhí trasbhó againn. Bhí muid ag seilg coinnlí. Níor mharaigh muid coinnle riamh. Ní dóigh liom gur maraíodh coinnle le trasbhó riamh i stair an domhain. Agus tháinig díorma de shaighdiúirí Breatnacha orainn agus déarfainn go raibh an t-ádh dearg orainn nár scaoil siad muid agus dúirt siad sin mar shíl siad gur raidhfil a bhí ann nuair a tháinig siad air. Ach tháinig muid slán as sin agus ach níor thug mé trasbhó suas anseo ariamh arís. An bhfuil tionchar na gcnoc le sárú i do shaol mar dhuine fásta, mar dhuine proifisiúnta agus mar pholaiteoir? Bhuel, sílim duine ar bith a tógadh faoi scáth na gcnoc, sílim go leanann na cnoic é nó í ar feadh a saoil. Ach tá rud ar leith agat mar dhuine a tógadh faoi scáth na gcnoc agus sílim gur rud maith é agus go dtuigeann muid an chathair agus an tuath ar bhealach nach dtuigeann daoine eile. Agus an gnó atá agat ansin, tá sin féadann tú a rá ins na cnoic, ar imeall na gcnoc, cibé ar bith. Bhuel, sin é, tá muid ag bun na gcnoc agus mothaím compordach ansin. Ní bhíonn leisc orm imeacht go Nua Eabhrac ar maidin agus déanaimse go breá minic, ach nuair a thagaim 'na bhaile, tuigim an rud a bhíonn Seamus Heaney ag caint air, bíonn seisean ag caint ar cúpla acra talaimh, ach mothaím dílseacht agus grá don áit arb as mé agus is de bhunadh Bun na gCnoc mé. Agus mar pholaiteoir, an dtuigeann tú go mbíonn brú ar na cnoic seo, go mbíonn contúirtí ceangailte leo agus an mbíonn tú cineál ag coinneáil súil ar na cnoic seo ar ár son? Bhuel, níl a fhios agam, is tusa atá ag coinneáil súil ar na cnoic ar mo shonsa. Ach tá a fhios agam seo, seo saibhreas s'againn, seo taisce s'againn, agus is ar na mallaibh a thuig muid go raibh saibhreas anseo, go raibh taisce anseo, gur chóir dúinn na cnoic a chaomhnú, ach níos fearr ná sin, gur chóir iad a thabhairt ar ais don phobal, agus sin an rud atá ar bun anois. So mar pholaiteoirí, caithfidh muidinne a bheith cinnte go gcaomhnaíonn muid na cnoic agus go dtugann muid na cnoic ar ais don phobal.